Estoy hablando y no se escucha. Ahora sí se escucha. Bien, chicos, los animamos entonces a que se conecten todos los sábados a las 5 de la tarde, ¿ya, chicos? Para que puedan ustedes también recibir la palabra. No se olviden que estamos vía Zoom, así que queremos animarlos a que puedan escuchar. Y estoy grabando esta clase, creo que sí está grabando para poder llegar a ustedes de alguna otra manera, ¿ya chicos? Bien, un ratito. Bien, entonces voy a compartir la clase del día de hoy. Ahora sí. Oichi, ¿estás conectado? Sí, está con... Bien, entonces vamos a continuar. Hemos hablado, Koichi, creo que no pudiste ver, pero ya habíamos compartido un video, ¿ya? De la historia de que Jesús calma la tormenta. Ok, Entonces, el día de hoy vamos a desglosar un poco, ¿ya? Esta historia. Vamos, ¿qué significa desglosar un poco? Abrir un poco más el panorama de una verdad que es esta historia bíblica de Jesús. En Marcos 4:35 al 41 nos narra un poco acerca de qué pasó con Jesús, ¿ya? ¿Qué pasó con Jesús y sus discípulos? ¿Qué había pasado? Jesús estaba navegando con ellos, ¿verdad? Y en ese momento, ¿qué pasó? Se presentó una tormenta. Una tormenta es un, ¿cómo qué viene a ser, Koichiber? ¿Tú sabes qué es una tormenta? como cuando se pone así feo el clima y se ponen las nubes y empiezan a caer rayos. Así es, cuando empieza a llover más más fuerte de lo debido, ¿verdad? Es una, como si fuera que estuviera lloviendo a cántaros. Ese viene a ser una tormenta, ¿verdad? Entonces, en ese momento vemos que se presentó una tormenta, ¿verdad? ¿Y qué hizo Jesús? Ahora vamos a ver, ¿qué hizo Jesús? Vamos a continuar entonces. Pero vamos a ver el verso bíblico, no es el que estamos viendo el versículo bíblico de la semana, pero es un verso que está en Salmos 8:6 que dice, le diste dominio sobre las obras de tus manos. Entonces, le diste dominio, ¿qué quiere decir? Autoridad, ¿ya? Recuerden que Jesús tiene autoridad y en ese momento tenía autoridad. Entonces vamos a continuar. Uy, ¿qué pasó? Jesús calma la tormenta. Vamos a ver nuevamente esta historia. Un día Jesús le dijo a sus discípulos que era hora de cruzar al otro lado. Ahora sí tengo un poco más de luz. ¿Ya? Jesús le dijo a sus discípulos que ya era hora de cruzar al otro lado. ¿Se acuerdan que hubo una clase que estuvimos mencionando de que de que cómo se trasladaba Jesús de un lugar a otro? ¿Recuerdan? Tenía que ir navegando, tenía que ir a pie, tenía que él continuar con todo el trabajo que tenía que hacer. Entonces, da la oportunidad de que Jesús estaba con sus discípulos en una barca en la cual tenían que cruzar a otro lugar. Entonces, muchos de los discípulos de Jesús eran pescadores, ya estaban acostumbrados ellos a navegar. Subieron a bordo de sus barcos de pesca y comenzaron a cruzar. Cuando estaban en medio del mar, el viento comenzó a soplar y soplar. Pronto estuvieron en medio de una tormenta. Hubo truenos, relámpagos. Las olas estaban altas, imagínense, realmente los discípulos vieron la realidad, vieron con sus propios ojos
la tormenta, una gran tormenta. No era una tormenta chiquita que decían, ay, bueno, ya va a pasar. No, era una señora tormenta porque dice que habían truenos, relámpagos, las olas eran altas. Pronto su bote comenzó a llenarse de agua. Estaban aterrados. Como dijo Koichi en un principio, estaban asustados. ¿Qué pasó después? Ahora vamos a ver. Mientras tanto, Jesús estaba durmiendo en el bote. Los discípulos no podían creerlo. Despertaron a Jesús y le preguntaron, ¿no te importa si nos ahogamos en medio del mar? Jesús se levantó y le dijo a la tormenta, está quieta, o sea, la detuvo con una sola palabra. Alto, ¿no? Como dices, alto. Al instante, el viento paró y la tormenta se fue. Los discípulos estaban asombrados. Sabían que solo Dios podía controlar el clima. Se postraron y adoraron a Jesús. Sabía que le importaba y nada era imposible para él. En estos tiempos que estamos viviendo, siempre van a haber tormentas. ¿Qué vienen a hacer las tormentas? A ver, ¿qué me puede decir por ahí? ¿Qué viene a hacer una tormenta? A ver. Son como vientos y donde el cielo se pone oscuro y empiezan a caer rayos y relámpagos. Ya, claro. Pero en nuestra vida diaria, ¿qué podría ser una tormenta? En tu vida diaria, algo similar a una tormenta. ¿Qué podría ser? Problemas, circunstancias, ¿verdad? Situaciones feas que pasan en nuestra vida diaria. Pero ¿qué podemos hacer nosotros? ¿Aferrarnos a quién? ¿Quién es el amo de las tormentas? ¿A quién tenemos que aferrarnos? ¡A Jesús! Así es, a Jesús tenemos que aferrarnos a Jesús porque Él tiene poder y Él hace milagros como vemos aquí en nuestra serie de ahora y no solamente hace milagros, sino también controla cualquier mal situación que estemos pasando, sea una enfermedad, sea una crisis, que de muchas cosas malas. Entonces Jesús siempre va a tener ese poder. Y vamos a escuchar esta canción que dice, hay tormentas, hay problemas en todo lugar, pero yo me sostengo de su poder. Vamos a escuchar. Hay tormentas en todo lugar. Hay tormentas, hay tormentas, hay tormentas en todo lugar. Dios es fuerte, mas yo soy débil, me agarro bien de su poder. Dios es fuerte, mas yo soy débil, me agarro bien de su poder. Hay tormentas, hay tormentas en todo lugar. Hay tormentas, hay tormentas, hay tormentas en todo lugar. Dios es fuerte, mas yo soy débil, me agarro bien de su poder. Dios es fuerte, mas yo soy débil, me agarro bien de su poder. Esto es lo que pasa cuando dominas Excel, Power BI, Bien, como hemos visto en la canción, hay tormentas en todo lugar, pero sabemos quién tiene el poder, quién hace que cada tormenta se vaya. En el nombre de Jesús se va la tormenta, ¿verdad? Y cuando Dios creó a Adán, lo hizo el gobernador de toda la tierra. Adán tenía dominio sobre todas las obras de las manos de Dios. Dios le dio autoridad a Adán. Aún las fuerzas naturales estaban sujetas a él. Cuando Adán pecó, entregó la tierra en manos del enemigo, o sea, Satanás. Satanás es quien causa las violentas tormentas que destruyen a la gente. Pero
Cuando Jesús murió en la cruz, devolvió al hombre esa autoridad, porque Él pagó el precio por todos nosotros y nos regresó una nueva naturaleza y nos dio un nuevo ser y también nos dio autoridad. Jesús y sus discípulos cruzaron el mar para predicar. Jesús dijo, pasemos al otro lado del mar. Mientras él dormía, miren, qué calmado estaba Jesús. Él no tenía, en medio de la tormenta, él no estaba asustado. Ay, discípulos, ¿qué vamos a hacer? Se cae el barco, nos vamos a ahogar. No, él dormía, dice. Y la tormenta no era pequeña, como te dije del principio, era grande. Una violenta tormenta vino sobre ellos y atemorizó a los discípulos. Los discípulos despertaron a Jesús y dijeron, no te preocupa que casi perecemos, que nos vamos a ahogar. Y a Jesús no le preocupaba eso, porque él sabía que tenía autoridad. Muchas veces nos preocupamos de muchas cosas y nos suele pasar, porque a mí también me pasa. Pero recordamos quién es el amo de las tormentas y decidimos entregarle esa tormenta a él para poder salir de cualquier situación. Jesús tomó autoridad sobre la tormenta. Jesús reprendió la tormenta e inmediatamente ésta se detuvo. No podía ser una tormenta de su padre, si no él no la hubiera reprendido. La tormenta era un intento del diablo para destruir a Jesús. Los discípulos también podían haber parado la tormenta porque Jesús los reprendió por su temor. Nosotros no podemos dictar diariamente las condiciones del clima, pero podemos hacerlo en el nombre de Jesús. Cualquier situación que pase, tenemos el nombre de Jesús para poder enfrentarla. A través de Jesús, la autoridad que Dios nos dio, le dio a Adán, ha sido restaurada, como les dije de un comienzo. Ha sido devuelta, restaurada al creyente. Entonces, cuán importante es saber quién es Jesús en nuestras vidas y que Él siempre nos va a ayudar a librarnos de cualquier situación llamada tormenta. Vamos a repetir algunas oraciones, ¿está bien? Decimos, ejercicios espirituales. Yo no tendré miedo de las tormentas. A ver, repetimos. Yo no tendré miedo de las tormentas. Yo no tendré miedo de las tormentas. Mi Padre Dios no manda las tormentas para matar a su pueblo. Mi Madre Dios no manda las tormentas para matar a su pueblo. Dios es protector. Dios es mi protector. Su salvación me mantiene en paz. Su salvación me mantiene en paz. Estaré como en un lugar oculto en medio de las tormentas. Estaré como un lugar oculto en medio de las tormentas. Y los ángeles de Dios me guardarán del mal. Y los ángeles de Dios me guardarán del mal. Entonces, qué importante, chicos, es saber a quién tenemos, quién es Jesús, porque Él siempre nos va a ayudar. El versículo de Salmos 8:6 dice, pusiste al hombre a cargo de todo lo que creaste y sometiste todas las cosas bajo su autoridad. Entonces nosotros tenemos autoridad. Jesús ya nos ha dado esa autoridad. ¿Y qué tenemos que hacer? Simplemente utilizarla para detener cualquier tormenta que nos quiera molestar. En el nombre de Jesús decimos, ninguna tormenta nos va a molestar. Vamos a escuchar nuevamente la canción que algunos de ustedes no han podido escuchar. Es acerca de que Jesús tiene el poder para ayudarnos. Vamos a escuchar. Nos enseñó
Un día Jesús nos enseñó que junto a Él no hay que temer, pues Él tiene el poder de calmar tempestad, de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder. Nada hay que temer, pues Jesús tiene el poder. Un día Jesús salió a la mar, con sus discípulos se embarcó y gran sorpresa fue la tempestad, de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder. Nada hay que temer, pues Jesús tiene el poder. Con gran angustia en sus voces, los discípulos llamaron a Jesús, que descansaba, mas despertando y viendo todo y poniéndose de pie, con su voz todo calmó, de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder de calmar la tempestad. Mi Jesús tiene el poder. Nada hay que temer, pues Jesús tiene el poder. Nada hay que temer, pues Jesús tiene el poder. Nada hay que temer, pues Jesús tiene el poder. Pues Jesús tiene el poder. Pues Jesús tiene el poder. Jesús tiene el poder de calmar cualquier tempestad. Y ya lo hemos visto, ustedes lo han visto, chicos, que Él tiene el poder. Muy bien. Ahora, chicos, ¿qué se va a celebrar el día de mañana? ¿Alguien me puede ¡El Día decir? de la Madre! Así es. Y nosotros hemos mandado una tarjetita para que lo puedan hacer. No todos han podido entrar, pero mira, es muy sencilla esta tarjetita. Lo único nomás que tienes que hacer es cortar algunos petalitos, ¿ya? Así más o menos, casi del tamaño de tu dedito. ¿Y qué vas a hacer? Le vas a dar forma, ¿ya? Le vas a dar forma, yo no lo he pegado aún, pero más o menos es así. Y vas a hacer con un circulito la palabra que diga te amo, mamá. Y de esta manera vas a entregarle la tarjetita a mamá por su día. ¿Bien? Así es como dice Kaori, mamá por su día. Bien, chicos. Entonces, vamos a compartir una última canción por el Día de la Mamita, esperando que esta grabación pueda llegar a todos los chicos de Tesi Kids. Voy a compartir un ratito la canción. La la la
Muy bien, te amamos, mamá. Y recuerden, chicos, hacer su tarjeta, ¿ya? Más o menos le va a quedar algo así, la tarjeta del Día de la Mamá. Les invito a todos ustedes que lo puedan hacer y lo puedan compartir en el grupal. Bien, chicos, eso sería todo por hoy. Espero que les haya gustado la clase del día de hoy. Los esperamos el próximo sábado a las 5 de la tarde. Nos estamos viendo, chicos. Bendiciones.